Le prendí fuego a la casa de mi suegra esa noche de verano en Madrid, no con rabia ciega, sino con el cálculo frío de un hombre que ha tocado fondo y ha subido arrastrándose. Las fichas de sobriedad que ella pisoteó frente a toda la reunión de alcohólicos anónimos yacían en mis manos como cenizas de mi alma. Y juré que su mundo ardería igual que el mío. Pero lo que no sabían ni ella ni yo era que las llamas revelarían un secreto que nos consumiría a ambos. Un lazo de sangre que hacía de mi venganza un boomerang letal. Me llamo Javier Ruiz. Y antes de que todo esto estallara como una botella de ginebra en el suelo, era solo un tipo común en las calles empedradas de Malasaña. 38 años. Ingeniero en una firma de construcción que me pagaba lo justo para ahogar las deudas en bares cutres. Mi vida era un ciclo vicioso: trabajo, copas, resaca y repetir. Hasta que conocí a Elena, mi esposa, en una de esas noches donde el alcohol hace que los extraños parezcan almas gemelas. Ella era luz en mi oscuridad, profesora de literatura en la universidad, con ojos que citaban a Lorca y una risa que me hacía creer en segundas oportunidades. Nos casamos en una ceremonia sencilla en la Plaza Mayor, bajo la lluvia fina que Madrid reserva para los románticos empedernidos. Pero la sombra que se cernía sobre nosotros era Carmen, la suegra. Viuda desde que mi suegro se mató en un accidente de obra irónico, trabajando para la misma firma que yo. Carmen era una mujer de hierro forjado en el franquismo residual de los barrios obreros. Alta, con el pelo teñido de un negro que desafiaba la edad, y una lengua afilada como un cuchillo de cocina. Me odiaba desde el primer día. Eres un borracho sin futuro. Me espetó en la boda, lo suficientemente alto para que los invitados fingieran no oírlo. Elena lo achacaba a su duelo, a la pérdida de un hombre decente. Yo lo veía como veneno puro. La primera grieta en mi armadura vino un año después, cuando Elena anunció su embarazo. Alegría mezclada con terror. ¿Podría yo ser padre sin arrastrar al crío a mis abismos? Decidí cambiar. Me uní a Alcohólicos Anónimos en una sala polvorienta de la parroquia de San Antonio, un sótano que olía a café rancio y desesperación compartida. Allí empecé mi colección de fichas: la blanca de un día, la roja de un mes, la dorada de 6. Cada una era un trofeo, un pedazo de mí rescatado del pozo. Las guardaba en una caja de madera en el armario, junto a fotos de mi infancia en el pueblo de Toledo, donde mi padre me enseñaba a pescar en el Tajo mientras él escondía botellas en el cobertizo. Elena me apoyaba, pero Carmen era el diablo en tacones. Visitaba nuestra casa en el barrio de Chamberí cada domingo, trayendo paellas que yo no podía probar por el olor a vino en su salsa. Mira lo que has hecho de mi hija, murmuraba, mientras yo masticaba en silencio. Sus visitas se volvieron batallas. Ella cuestionaba mi trabajo, mi masculinidad, mi derecho a ser padre. Un hombre de verdad no necesita medallitas de plástico para no beber, dijo una vez, escupiendo las palabras como si fueran hueso de aceituna. El clímax de su desprecio llegó en mi aniversario de sobriedad: 9 meses. La reunión de A era en la misma parroquia. Un círculo de sillas plegables bajo cruces descoloridas. 20 almas rotas. Desde el banquero caído hasta la abuela que había perdido a sus nietos por custodia. Yo estaba a punto de recibir mi ficha plateada, el emblema de casi un año limpio. Elena no pudo venir, un resfriado del embarazo. Pero Carmen. Dios. ¿Por qué Carmen decidió aparecer esa noche? Entró como un huracán, con su bolso de cuero negro y una sonrisa falsa que no engañaba a nadie. Vine a ver cómo mi yerno juega a las casitas de recuperación, anunció, sentándose al fondo. El grupo la ignoró al principio. Es un santuario, no un circo. Pero cuando llegó mi turno, cuando el viejo Miguel me tendió la ficha con un abrazo que olía a tabaco y esperanza, ella se levantó. Hipócrita, gritó.
Y antes de que pudiera reaccionar, sacó mi caja de fichas del bolso. ¿Cómo las había robado? Debía haber rebuscado en nuestro armario durante una de sus visitas sorpresa. Las lanzó al suelo como confeti sucio, pisoteándolas con sus zapatos de tacón. El crujido de plástico bajo sus pies fue como huesos rompiéndose. Esto es lo que valen tus promesas, Javier, basura. Como tú. El silencio en la sala era un vacío asfixiante. Miguel se levantó. Rojo de ira, una mujer joven sollozó, recordando sus propias humillaciones. Yo me quedé congelado, las manos temblando, el sudor frío bajando por mi espalda. No grité, no la golpeé. Solo recogí los pedazos, uno a uno, mientras ella se iba riendo, un eco que me perforó el cráneo. Esa noche, en casa, Elena lloró conmigo. Mamá está rota, Javier. Perdió a papá y ve en ti el fantasma de sus miedos. Pero sus palabras eran vendas en una herida gangrenosa. La rabia creció como levadura en masa prohibida. No era solo por las fichas, era por cada insulto acumulado, por la forma en que Carmen me había despojado de mi dignidad frente a los que me habían salvado. Juré venganza. No la policía, no los puños. Algo que la quemara desde dentro, que la obligara a mirarse en el espejo de su propia crueldad. Empecé planeando en las sombras de mi insomnio. Investigué a Carmen, viuda, pero no sola. Tenía un amante, un Kenstrachter jubilado llamado Ramón, que la visitaba en su piso de lavapiés. Dinero, heredó lo justo del seguro de mi suegro, pero lo dilapidaba en apuestas en el Casino de Madrid. Dan de símbolo 1F1 en su juventud. Había sido la reina de las fiestas en el barrio, pero ahora era Chisme, la viuda amargada que ahuyenta a su yerno. Y la ley. La ley sería mi aliada silenciosa. Mi primer movimiento fue sutil, un mensaje anónimo a Ramón, con fotos borrosas de Carmen coqueteando con un vecino. Tu pájaro canta en otros nidos. Ramón la dejó esa semana. Lo supe por el timbre de su piso. Ahora mudo. Carmen llamó a Elena histérica, tu marido me está destruyendo. Elena me defendió, pero la duda se plantó como una espina. Luego, el dinero. ¿A qué es su cuenta bancaria nada sofisticado? Solo un phishing burdo aprendido en foros oscuros. Desvié fondos a charities de A, dejando rastros que apuntaban a sus apuestas. El banco la congeló todo, señora. Sus transacciones parecen fraudulentas. Vino a casa hecha una fiera, golpeando la puerta a medianoche. Devuélveme mi vida, borracho. La miré desde la ventana. Sereno, las fichas no se devuelven, Carmen. Se ganan. Pero la venganza es un lobo hambriento, come y pide más. Me sumergí en el lado oscuro de Madrid. Contacté a viejos conocidos de mis días de bebida, tipos que traficaban secretos por copas. Descubrí el talón de Aquiles de Carmen, no era solo el duelo por mi suegro. Había un hijo bastardo, un secreto enterrado en los años 70, un niño dado en adopción durante la transición. Lo hizo por vergüenza. Me susurró un primo lejano en un bar de Chueca. Tuvo un lío con un guardia civil, el crío se fue a un orfanato en Sevilla. El twist se cernía, pero aún no lo veía. Planeé el golpe final, una carta anónima al barrio, revelando su secreto. Carmen López, la viuda pura, abandonó a su primogénito por miedo al que dirán. La envié a la asociación de vecinos, al correo de la parroquia. El domingo siguiente, cuando ella llegó a misa, siempre la misma. Nuestra Señora de la Paloma. Los murmullos la siguieron como moscas. Una vecina le escupió, madre indigna. Carmen se derrumbó en el confesionario, sollozando por primera vez en décadas. Me sentí Dios y demonio. Elena me confrontó, esto no eres tú, Javier. Estás cayendo de nuevo. Pero la negué, aferrándome a mi pedestal de justicia.
El clímax llegó una noche de tormenta, cuando Carmen apareció en mi puerta, empapada, con una botella en la mano. Toma, bébela. Sé que la quieres. Y dime, ¿fue suficiente? ¿Te sientes hombre ahora? La invité a pasar. No por piedad, sino por curiosidad malsana. Nos sentamos en la cocina, bajo la luz amarilla que parpadeaba como mi conciencia. Ella bebió. Yo agua. ¿Sabes, Javier? Dijo con voz ronca. Te odio porque te veo en él. En tu suegro. Él también era un borracho, escondido detrás de promesas. Murió en esa obra porque iba ebrio, no por accidente. ¿Y tú? Tú lo ribats cada día. Sus palabras me golpearon como un mazazo. Pero entonces, el twist, saqué el sobre que había encontrado en su piso durante una visita fingida. Fotos amarillentas, un bebé, un guardia civil y mi padre. Mi verdadero padre. Carmen no era solo suegra, era mi madre biológica. El bastardo era yo. Ella me había dado en adopción, casada con mi suegro para tapar el escándalo. Elena era mi media hermana. El mundo se inclinó. Mi venganza no era contra una suegra cruel, era contra mí mismo. Un ciclo de traición genética. Las fichas rotas eran mi herencia, alcoholismo heredado. Secretos que envenenaban la sangre. Carmen lloró, te devolví el dolor que me causaste al nacer de un error. Pero el error era nuestro. Llamé a la policía esa noche. No por venganza, sino por salvación. Incendio metafórico, quemamos las fotos en el fregadero. Y con ellas, el odio. Elena, al enterarse, nos miró con horror y amor roto. Somos familia. Joder. ¿Por qué nos rompisteis? El divorcio vino rápido. Custodia compartida del bebé que nació prematuro por el estrés. Mi sobrino. Mi sangre. Hoy, 2 años después, camino por el retiro con mi ficha de 2 años en el bolsillo, una nueva. Ganada en soledad. Carmen vive en un piso pequeño en Vallecas. Sobria por primera vez. Asistiendo en la misma sala donde todo empezó. Nos vemos en reuniones. No como enemigos, sino como supervivientes. La venganza no fue el fuego, fue el espejo que nos obligó a vernos. Y en Madrid, bajo el sol implacable, aprendí que algunas fichas no se rompen, se forjan en el infierno. Le prendí fuego a la casa de mi suegra esa noche de verano en Madrid, no con rabia ciega, sino con el cálculo frío de un hombre que ha tocado fondo y ha subido arrastrándose. Las fichas de sobriedad que ella pisoteó frente a toda la reunión de alcohólicos anónimos yacían en mis manos como cenizas de mi alma. Y juré que su mundo ardería igual que el mío. Pero lo que no sabían ni ella ni yo era que las llamas revelarían un secreto que nos consumiría a ambos. Un lazo de sangre que hacía de mi venganza un boomerang letal. Me llamo Javier Ruiz. Y antes de que todo esto estallara como una botella de ginebra en el suelo, era solo un tipo común en las calles empedradas de Malasaña. 38 años. Ingeniero en una firma de construcción que me pagaba lo justo para ahogar las deudas en bares cutres. Mi vida era un ciclo vicioso, trabajo, copas, resaca y repetir. El alba me encontraba siempre con la boca pastosa. El aliento a humo y arrepentimiento, arrastrándome al metro de tribunal para fingir normalidad en reuniones donde mis planos de edificios parecían tan sólidos como mi voluntad. Hasta que conocí a Elena, mi esposa, en una de esas noches donde el alcohol hace que los extraños parezcan almas gemelas. Fue en el Tigre. Ese antro legendario donde las raciones de jamón vienen con cerveza infinita y las conversaciones se enredan como hiedra. Ella estaba allí con amigas, riendo de un chiste malo sobre Goya. Y yo, 3 gin tonics abajo, me acerqué con la torpeza de quien busca salvación en una sonrisa. Si el arte es mentira que nos hace reales, citó ella, citando a Picasso.
Entonces tú debes ser mi Guernica personal. Nos besamos bajo las luces tenues, y por primera vez, el beso no sabía a escape, sino a promesa. Nos casamos en una ceremonia sencilla en la Plaza Mayor, bajo la lluvia fina que Madrid reserva para los románticos empedernidos. Los arcos renacentistas nos miraban con indiferencia histórica, mientras nosotros intercambiábamos votos que sonaban a eternidad. Pero la sombra que se cernía sobre nosotros era Carmen, la suegra. Viuda desde que mi suegro se mató en un accidente de obra irónico, trabajando para la misma firma que yo. Carmen era una mujer de hierro forjado en el franquismo residual de los barrios obreros. Alta, con el pelo teñido de un negro que desafiaba la edad, y una lengua afilada como un cuchillo de cocina usado para trinchar verdades. Me odiaba desde el primer día. Eres un borracho sin futuro. Me espetó en la boda, lo suficientemente alto para que los invitados fingieran no oírlo, susurrando sobre el gazpacho frío que se servía después. Elena lo achacaba a su duelo, a la pérdida de un hombre decente que había construido puentes en la posguerra. Mamá es dura porque la vida la endureció, me decía Elena en la cama, trazando mapas invisibles en mi pecho con sus dedos. Yo lo veía como veneno puro, un ácido que corroía mis intentos de redención. Las cenas familiares en su piso de lavapiés eran minas terrestres, ella servía vino tinto de Rioja como si fuera medicina. Y cuando yo pedía agua, su mirada era un dardo. Bebe, hombre. ¿O es que ya no eres español? La primera grieta en mi armadura vino un año después, cuando Elena anunció su embarazo. Estábamos en el balcón de nuestro piso en Chamberí, mirando las luces de la Gran Vía parpadear como estrellas falsas. Vamos a ser padres, Javier. Alegría mezclada con terror puro, ¿podría yo ser padre sin arrastrar al crío a mis abismos etílicos? Esa noche, solo en el baño, me miré al espejo y vi al fantasma de mi padre, ojos hundidos, venas marcadas por vasos rotos. Decidí cambiar. No por Elena, no solo, por el bulto que crecía en su vientre, por el niño que merecía un padre entero. Me uní a Alcohólicos Anónimos en una sala polvorienta de la parroquia de San Antonio, un sótano que olía a café rancio y desesperación compartida. El primer día, temblando como una hoja en vendaval, me senté en el círculo de sillas plegables, escuchando historias que eran ecos de la mía. Hola, soy Javier, y soy alcohólico. Las palabras salieron como confesión en un tribunal eclesiástico. Allí empecé mi colección de fichas, la blanca de un día. Un disco de plástico que pesaba como una medalla olímpica, la roja de un mes. Roja como la sangre que no derramaría en peleas de bar, la dorada de 6, brillante como el sol de Madrid en julio. Cada una era un trofeo, un pedazo de mí rescatado del pozo negro donde había nadado demasiado tiempo. Las guardaba en una caja de madera tallada que compré en el Rastro, junto a fotos de mi infancia en el pueblo de Toledo, donde mi padre me enseñaba a pescar en el Tajo mientras él escondía botellas de anís en el cobertizo. No seas como yo, hijo, me decía, pero sus ojos mentían. Aquellas fichas se convirtieron en mi altar laico, tocadas cada mañana como reliquias. Elena me apoyaba con la ferocidad de una leona. Asistía a algunas reuniones. Leía libros sobre codependencia. Me preparaba infusiones de manzanilla que sabían a victoria amarga. Estás renaciendo, amor, susurraba, besando las cicatrices invisibles de mis brazos. Pero Carmen. Dios, Carmen era el diablo en tacones de charol. Visitaba nuestra casa en el barrio de Chamberí cada domingo, trayendo paellas que yo no podía probar por el olor a vino en su salsa, un aroma que me erizaba la piel como un recuerdo prohibido. Mira lo que has hecho de mi hija, murmuraba, mientras yo masticaba arroz seco en silencio, los puños cerrados bajo la mesa. Sus visitas se volvieron batallas campales disfrazadas de familia.
Ella cuestionaba mi trabajo, esos planos tuyos son tan estables como tu hígado. Mi masculinidad, un hombre de verdad, no se esconde detrás de grupos de llorones. Mi derecho a ser padre, ¿qué sabrás tú de criar? Si ni a ti te criaron bien. Una vez, durante una discusión sobre el nombre del bebé, yo quería Antonio. Por el santo de la parroquia. Ella lanzó el plato contra la pared. Antonio era tu suegro. Un santo que murió por idiotas como tú. Elena intervino. Lágrimas en los ojos, mamá. Basta. Pero el daño estaba hecho, esa noche. Solo en el balcón. Sentí la sed arañar mi garganta como uñas en una pizarra. Llamé a mi padrino de A. Paco. Un ex taxista con voz de grébal y corazón de oro. Respira. Javier. La ficha roja te espera. No la cambies por veneno. Aún así, la presión montaba como una olla a presión en las cocinas de los pisos madrileños. Carmen empezó a ayudar más. Dejaba mensajes en el contestador. Llamadas de preocupación que eran dardos envenenados. Elena, ¿estás segura con él? Recuerda lo que le pasó a tu padre. Yo borraba las cintas, pero las palabras se quedaban grabadas en mi mente, reproduciéndose en loops interminables durante las noches de insomnio. El clímax de su desprecio, el detonante que encendió la mecha de mi infierno personal, llegó en mi aniversario de sobriedad, 9 meses de sequía. Un récord personal que celebraría con orgullo contenido. La reunión de AIRA en la misma parroquia de San Antonio. Un círculo de sillas plegables bajo cruces descoloridas por el humo de velas y oraciones fallidas. 20 almas rotas se reunían allí cada jueves, el banquero caído que había perdido su ático en Salamanca por coca y borbón. La abuela que había perdido a sus nietos por custodia. Su resaca robándole la dignidad judicial. El joven tatuado que escribía poesías sobre demonios internos. Historias que tejían un tapiz de fragilidad compartida, donde mi voz era solo un hilo más. Yo estaba a punto de recibir mi ficha plateada, el emblema de casi un año limpio. Un disco que brillaría como la cúpula de la Almudena al amanecer. Elena no pudo venir, un resfriado traicionero del embarazo la había confinado a la cama con pañuelos y té, pero me prometió un abrazo doble al volver. Besé su frente febril y salí al atardecer madrileño, el aire cargado de jazmín y escape de autobuses. Entré en la sala con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, el eco de pasos en el suelo de baldosas frías. El grupo ya estaba formándose, Miguel. El veterano con barba blanca y manos temblorosas. Presidía el círculo, a su lado. La joven Ana, con ojos hundidos por noches de vigilia materna. Saludé con abrazos torpes. Esos que en A sellan pactos silenciosos. Hoy es tu día, Javier, me dijo Paco, mi padrino, palmeando mi espalda. 9 meses. Eres un puto guerrero. Nos sentamos. El aroma a café instantáneo mezclándose con el incienso risidual de la misa matutina. Las comparticiones fluyeron como un río caudaloso, risas ahogadas en llantos, confesiones que aliviaban pesos invisibles. Cuando llegó mi turno, me levanté con las rodillas flojas, la voz ronca pero firme. Hola, soy Javier, y llevo 9 meses sobrio. Hoy, recibo esta ficha porque por primera vez, veo un futuro sin sombras. Por mi esposa, por el hijo que viene, por mí. Aplausos suaves, ojos que brillaban con empatía genuina. Entonces, la puerta se abrió con un chirrido que cortó el aire como un grito. Carmen entró como un huracán de los suburbios, con su bolso de cuero negro colgando del hombro y una sonrisa falsa que no engañaba a nadie. Estirada como piel de tambor a punto de romperse. Vestía un traje sastre negro, reliquia de sus días de oficina en los 70, y sus tacones resonaron como disparos en el silencio repentino. Vine a ver cómo mi yerno juega a las casitas de recuperación, anunció, su voz goteando sarcasmo como miel envenenada.
Se sentó al fondo, cruzando las piernas con deliberada lentitud, ignorando las miradas de desconcierto. El grupo la ignoró al principio. Es un santuario, no un circo romano. Y las normas son sagradas. Escucha sin juzgar. Comparte sin invadir. Miguel carraspeó, continuando la ronda, pero el aire se había espesado, cargado de intriga no dicha. Yo me senté, el pulso acelerado, preguntándome si Elena le había contado sobre la reunión. ¿Era esto apoyo disfrazado o sabotaje? Llegó el momento de las fichas. Ritual solemne, donde Miguel sacaba la caja de metal con reverencia Pape. 1 a 1. Nos llamaban. Ana recibió su bronce de 3 meses, besándolo como un talismán, un nuevo. Un chico de 20 y pocos con acné y acento andaluz tomó su blanca con lágrimas frescas. Mi nombre sonó como un veredicto. Javier Ruiz. 9 meses. Me acerqué, el suelo inclinándose bajo mis pies, y Miguel me tendió la ficha plateada, grabada con el triángulo de A y las palabras un día a la vez. Su abrazo fue paternal, oliendo a tabaco ducados y esperanza sudada. Sigue así, hijo. El diablo odia los milagros. El grupo aplaudió, un coro de redención, y yo sostuve la ficha en alto, sintiéndome invencible por un instante eterno. Pero entonces, ella se levantó. Carmen, como una furia griega en miniatura, avanzó al centro del círculo con pasos medidos, sus ojos fijos en mí como láseres. Hipócrita, gritó, y el eco rebotó en las paredes encaladas. Antes de que pudiera reaccionar, sacó de su bolso mi caja de fichas. Mi sagrada caja de madera, con todas las anteriores, blanca, roja, dorada, azul. ¿Cómo? Debía haber rebuscado en nuestro armario durante una de sus visitas sorpresa esa semana, cuando Elena estaba en clase y yo en la obra. Las lanzó al suelo como confeti sucio de una fiesta fallida, los discos rebotando en las baldosas con sonidos huecos que me perforaron el alma. Luego, con una deliberación que helaba la sangre, levantó un tacón y pisoteó la primera, la blanca. Midía 1, crujiendo como hueso frágil bajo rueda. Esto es lo que valen tus promesas, Javier, basura, como tú. Piso tras piso, Mazadicali. Destruyó la roja, mi mes de temblores nocturnos. La dorada 6 meses de victorias robadas al sueño, hasta que solo quedaron fragmentos dispersos, como un rompecabezas de mi vida destrozada. El silencio en la sala era un vacío asfixiante, un agujero negro que succionaba el aire. Miguel se levantó, rojo de ira contenida, sus venas abultadas en el cuello. Señora, esto es un espacio seguro, salga ahora. Ana sollozó abiertamente, recordando sus propias humillaciones familiares. Paco me miró con ojos de hermano mayor, listo para intervenir. Pero yo me quedé congelado, las manos temblando a los lados, el sudor frío bajando por mi espalda como lágrimas no derramadas. No grité, no la golpeé, eso habría sido fácil, primitivo. Solo me arrodillé, recogiendo los pedazos uno a uno, mis dedos manchados de polvo y dignidad perdida. Cada fragmento era un eco, el crujido de la roja, el chasquido de la dorada. Carmen se giró, su risa un eco metálico que rebotó en las vigas. Disfruten su terapia de juguetes. Mi hija merece algo mejor que un niño con medallitas. Salió taconeando, dejando la puerta abierta al pasillo oscuro, donde la luz de neón parpadeaba como mi fe tambaleante. El grupo me rodeó entonces, abrazos que eran murallas contra la tormenta. No es sobre ti, Javier. Es su veneno, murmuró Paco, ayudándome a ponerme de pie. Miguel recogió los restos, guardándolos en un sobre. Las reconstruiremos. Mañana empezamos de nuevo. Salía la noche madrileña, el aire de julio pegajoso como culpa. Caminé por las calles de Malasaña, pasando por bares donde risas y vasos chocaban en celebración ajena.
La ficha plateada, intacta en mi bolsillo, se sentía ahora como plomo. Llamé a Elena desde una cabina, mi móvil muerto por el shock. Y su voz, ronca por la fiebre. Fue bálsamo y puñal. ¿Qué pasó? ¿Amor, suenas? Roto. Le conté, palabras tropezando como borrachos. Y al otro lado, silencio. Luego sollozos. Mamá. Ella no. Vendré mañana. Lo juro. Esa noche, en casa, Elena llegó cojeando de fiebre. Y lloramos juntos en el sofá raído. Sus manos en mi pelo como anclas. Está rota, Javier. Perdió a papá hace 10 años. Y ve en ti el fantasma de sus miedos. El alcohol. Las mentiras. Todo. Sus palabras eran vendas en una herida gangrenosa. Bien intencionadas pero insuficientes. La rabia creció en mí como levadura en masa prohibida. No era solo por las fichas, símbolos frágiles de mi lucha, era por cada insulto acumulado en cenas familiares, por la forma en que Carmen me había despojado de mi dignidad frente a los que me habían salvado la vida. Aquellos extraños eran mi familia elegida, y ella los había profanado. Me levanté al amanecer, el sol filtrándose por las persianas como un juez indiferente. Miré la caja vacía en el armario, los estantes desnudos como mi alma. Juré venganza entonces, no en voz alta, sino en el silencio de mi mente, un voto grabado en acero. No la policía, no los puños desnudos, eso sería su victoria, rebajarme a su nivel. Algo que la quemara desde dentro, que la obligara a mirarse en el espejo de su propia crueldad, a saborear el amargo de la humillación pública. Madrid sería mi cómplice, sus sombras largas, sus secretos susurrados en tabernas, sus redes de favores torcidos. Empecé planeando en las sombras de mi insomnio. Páginas de un cuaderno llenas de garabatos, nombres, direcciones, debilidades. Carmen no era invencible, era humana, con grietas que yo explotaría como un ingeniero sabotea un puente inestable. Los días siguientes fueron un limbo de rutina fingida, obras de construcción donde clavaba vigas con saña, pensando en cuellos, cenas con Elena donde sonreía por el bebé, pero mis ojos bajaban a la nada. La ficha plateada la colgué en una cadena alrededor del cuello, un crucifijo laico que me recordaba el propósito. Se convirtió en mi consejo de guerra. Paco y Miguel me escuchaban en after meetings. Café en vasos de cartón. Mientras desgranaba mi plan sin detalles, necesito justicia, no caos. Cuidado, Javier, advertía Paco, exfumador empedernido con cicatrices de navaja en las manos. La venganza es como el alcohol, empieza dulce, acaba devorándote. Pero el hambre era insaciable. Investigué a Carmen como un detective de novela negra, usando contactos de la firma, registros públicos, chismes de barrio filtrados por un compañero cuya tía vivía en el mismo bloque de Lavapiés. Viuda, sí, pero no sola en su nido de viuda. Tenía un amante, un Kenstructor jubilado llamado Ramón, calvo y panzudo, que la visitaba 3 noches por semana en su piso de 3 habitaciones con vistas al rastro. Dinero, heredó lo justo del seguro de mi suegro, unos 50.000 euros, invertidos en un piso que alquilaba a estudiantes, pero lo dilapidaba en apuestas en el casino de la Gran Vía, donde las ruletas giraban como ruedas de la fortuna caprichosa. Había perdido 10.000 en 6 meses, según un extracto que un jeque amigo me pasó por 200 euros, nada ilegal, solo curiosidad aplicada. Dan de símbolo 1F1 en su juventud. Carmen había sido la reina de las fiestas en el barrio de Embajadores, bailando sevillanas en verbenas hasta el alba, cortejada por hombres que olían a colonia barata y promesas. Pero ahora, a los 62, era chisme vivo, la viuda amargada que ahuyenta a su yerno con lengua viperina. Susurraban las vecinas en la frutería, pelando naranjas con cuchillos afilados. Y la ley. La ley sería mi aliada silenciosa.
Un bisturí en lugar de maza. Nada de violencia, solo exposición. El terror de los españoles, el que dirán. Amplificado por WhatsApps y corrillos de portería. Mi primer movimiento fue sutil como el vino en una comunión, un mensaje anónimo a Ramón, enviado desde un benefón comprado en un kiosco de Sol. Adjunté fotos borrosas, tomadas desde el portal opuesto, Carmen coqueteando con un vecino plomero, un tipo fornido llamado Luis que reparaba goteras a cambio de sonrisas. Tu pájaro canta en otros nidos. Ramón. Vale la pena una viuda que juega sucio. El efecto fue inmediato, lo supe por el timbre de su piso, ahora mudo como una tumba. 2 días después, Carmen llamó a Elena histérica. Voz quebrada por el llanto, tu marido me está destruyendo, ese cerdo de Ramón me dejó, gritándome barbaridades en la calle. Fue él, lo sé. Elena me confrontó esa noche, en la cocina donde el vapor de la sopa de lentejas empañaba las ventanas. Javier, ¿qué has hecho? Mamá suena destruida. Mentí con la fluidez de un converso, nada, amor. Solo coincidencia. Quizás Ramón encontró sus propios fantasmas. Ella me creyó, o quiso creerlo, besándome con labios que temblaban por la duda plantada. Pero la semilla germinó, vi el conflicto en sus ojos, la lealtad dividida como un río que bifurca. Luego, el dinero, el nervio expuesto de cualquier madrileño de clase media. Usando el mismo jeque, un chaval de 25 llamado Dani, con dreads y un piso en la Latina lleno de servidores tumbantes, accedí a su banca online. Nada sofisticado, un phishing burdo, un email falso del banco prometiendo bonos por verificación. Carmen picó, como la mosca en la miel, su contraseña era el cumpleaños de mi suegro, predecible como un telediario. Desvié fondos sutilmente, 500 euros aquí a una cuenta fantasma. 1000 allá a Charities de a la Fundación Proyecto Hombre, que ayudaba a borrachos como yo en los suburbios. Dejé rastros digitales que apuntaban a sus apuestas, transferencias con memos como roulette de noche Queens de julio. El banco la congeló todo una semana después, señora López. Sus transacciones parecen fraudulentas. Necesitamos una investigación. Vino a casa hecha una fiera, golpeando la puerta a medianoche con puños que resonaban como truenos en tormenta. Elena abrió, pálida como un fantasma, y Carmen irrumpió, oliendo a perfume rancio y desesperación. Devuélveme mi vida, borracho de mierda. ¿Crees que, no sé qué fuiste tú? Mis ahorros. Mi piso alquilado. Todo parado por tus jueguitos. Me quedé en el pasillo, sereno como un monje en meditación. Brazos cruzados. Las fichas no se devuelven, Carmen. Se ganan con sudor, no con pisotones. Sus ojos se clavaron en mí. 2 pozos de odio puro, te arrepentirás. Elena, aléjate de este monstruo antes de que os arrastre a todos al infierno. Elena, entre nosotras. Sollozó, basta. Los dos. Somos familia. Joder. Pero Carmen se fue, puerta azotada como un portazo al futuro. El placer de la victoria fue efímero. Un subidón seguido de náuseas. Esa noche, Elena durmió de espaldas, su cuerpo una muralla. Yo velé, planeando el siguiente asalto. La venganza es un lobo hambriento, come un bocado y pide el festín entero. Me sumergí en el lado oscuro de Madrid, esa telaraña de sombras que se teje en bares de Malasaña y portales de lavapiés. Contacté a viejos conocidos de mis días de bebida, tipos que traficaban secretos por copas o favores, el tuerto. Un ex compañero de obra con ojo perdido en un andamio y oídos en todas partes, la chata. Camarera en el sol con lengua que desataba nudos gordianos. Fue el tuerto quien me dio el talón de Aquiles, en un reservado del bar La Vía Láctea, donde el humo de cigarrillos electrónicos danzaba como espíritus. Carmen no es solo viuda, chaval. En los 70, durante la transición,
Tuvo un lío con un guardia civil. Un cabrón de los duros. Quedó preñada. Y por vergüenza el barrio era un nido de chismosos. Dio al crío en adopción. Un orfanato en Sevilla. Papeles sellados. Tuvo que casarse rápido con tu suegro para taparlo. Sus palabras cayeron como bombas en mi mente. Un hijo bastardo. Un secreto enterrado bajo capas de hipocresía. ¿Por qué me cuentas esto? Pregunté. El vaso de agua temblando en mi mano. Porque el pasado es gasolina, Javier. Y tú buscas fuego. El twist se cernía en el horizonte. Invisible aún, como una nube en el Guadarrama. Planeé el golpe final, una carta anónima al barrio, revelando su secreto en tinta negra sobre papel barato. Carmen López, la viuda pura y devota, abandonó a su primogénito por miedo al que dirán. ¿Cuántos más miente? La envié a la asociación de vecinos, al boletín de la parroquia, incluso a un grupo de WhatsApp local que el tuerto hackeó por 50 euros. El domingo siguiente, cuando ella llegó a misa, en Nuestra Señora de la Paloma, siempre la misma, con su mantilla negra y rosario de cuentas gastadas, los murmullos la siguieron como moscas a la miel podrida. Una vecina, la gorda de la panadería, le escupió las palabras: madre indigna, abandonaste a tu sangre por un uniforme. Otra, la viuda del quinto, le dio la espalda en el banco, hipócrita, rezando por perdón que no das. Carmen se derrumbó en el confesionario, sollozando por primera vez en décadas, su cuerpo sacudido como un roble en vendaval. El cura, un jesuita joven con acento vasco, la consoló en vano: Dios perdona, hija. Pero el barrio, no tanto. Me sentí Dios y demonio en esa catedral de ecos. Elena me llamó furiosa: el barrio entero habla de mamá. ¿Qué coño has hecho, Javier? Mentí de nuevo. Voz calmada, rumores. Amor. Madrid es un pozo de serpientes. Pero la duda en su voz era un río que crecía, erosionando los cimientos de nuestro matrimonio. La euforia de la exposición duró lo que un cigarro en lluvia. Días de silencio en casa, donde Elena y yo orbitábamos como planetas en colisión inminente. El bebé pataleaba en su vientre, un recordatorio vivo de stakes elevados, y cada patada era un reproche. No puedo perderte, Javier, me dijo una noche, acurrucada en el sofá, la tele murmurando un episodio de Cuéntame. Pero mamá sufre. ¿Y tú? Cambias. Cambiar, la palabra colgaba como una guillotina. Porque sí, estaba mutando de víctima a verdugo, de adicto a arquitecto de ruinas. En A, las reuniones se volvieron confesionarios privados. Paco me acorraló después de una: huelo venganza en ti, hermano. Es el mismo hedor que el licor, prometedor, letal. Le confesé fragmentos la carta, el dinero, y él sacudió la cabeza, barba gris temblando. La rueda gira, Javier. Lo que siembras en odio, cosechas en cadenas. Miguel, más pragmático, me dio un libro, El arte de la compasión, páginas marcadas con historias de perdón forzado. Lo leí a medias, las palabras bailando como moscas. Pero el lobo aullaba más fuerte. Carmen contraatacó con sutileza felina, empezó a bombardear a Elena con llamadas diarias, voz quebrada por el teatro. Hija, tu marido es un demonio. Me ha quitado todo, Ramón. Mi dinero. Mi reputación. Y ahora, este secreto. ¿Quién más lo sabe? Elena, leal pero frágil, empezó a cuestionarme en susurros: ¿es verdad lo del dinero? ¿La carta? Mentiras se acumulaban como facturas impagas, cada una un corte en nuestra intimidad. Decidí escalar una visita pacífica a su piso en Lavapiés, bajo pretexto de reconciliación. Elena insistió: habla con ella, Javier. Por nosotros. Llegué al atardecer, el barrio bullendo con vendedores de churros y grafitis que gritaban anarquía. Carmen abrió la puerta entreabierta, ojos rojos como tomates maduros.
El piso oliendo a cerrado y orégano. ¡Qué honor! El verdugo en persona. Siseo. Pero me dejó pasar. Quizás por curiosidad malsana. Nos sentamos en la sala. Muebles cubiertos de dust sheets como fantasmas. Una foto de mi suegro en la repisa mirándonos con ojos acusadores. Dime por qué, Carmen, dije. Voz neutra como un interrogatorio policial. Las fichas eran mías. Mi lucha. ¿Por qué pisotearlas? Ella encendió un cigarrillo. Humo que el como serpientes, porque eres débil, Javier. Como él. Tu suegro prometía cielos y entregaba resacas. Murió en esa obra porque iba ebrio al amanecer. No por accidente. ¿Y tú? Revive su sombra cada día que Elena te mira con esperanza falsa. Sus palabras me golpearon como un puñetazo en plexo solar. Aire escapando en jadeo. Pero no cedí. Saqué el sobre que había encontrado en su piso durante una visita fingida semanas antes. Cloné su llave con un cerrajero de Malasaña por 100 euros. Fotos amarillentas, un bebé envuelto en mantas hospitalarias. Un guardia civil con bigote espeso y uniforme impecable. Y... mi padre. No el hombre de Toledo que me crió con cañas y mentiras, mi verdadero padre. El cabrón que la preñó y desapareció. ¿Qué es esto? Exigí, esparciendo las fotos en la mesa como cartas de tarot malditas. Carmen palideció, cigarrillo cayendo al suelo en chispas. ¿Dónde? ¿Cómo? El twist estalló entonces. Un volcán en erupción. Carmen no era solo suegra, era mi madre biológica. El bastardo del orfanato era yo, dado en adopción para tapar el escándalo de un amor prohibido en los años de plomo. Se casó con mi suegro por conveniencia. Un matrimonio de papeles que enterró la verdad bajo capas de silencio. Elena. Elena era mi media hermana, hija de ese segundo matrimonio. Sangre compartida en un lazo incestuoso involuntario. El mundo se inclinó en ese instante, el piso girando como una ruleta en el casino. Mi venganza no era contra una suegra cruel, era un suicidio familiar. Un ciclo de traición genética que me había mordido la cola. Las fichas rotas eran mi herencia maldita, alcoholismo en las venas. Secretos que envenenaban como arsénico lento. Carmen sollozó. No de rabia, sino de liberación rota. Te devolví el dolor que me causaste al nacer de un error, Javier. Ese guardia me violó en una detención falsa. ¿Y tú? Tú fuiste el estigma que cargué. Te di porque no podía mirarte sin ver su cara. Horror y comprensión colisionaron en mi pecho. Un nudo gordiano imposible de cortar. Elena. Lo sabe. Negó. Lágrimas surcando arrugas como ríos en desierto. Nadie. Era mi cruz. Salí de allí tambaleante. Las calles de Lavapiés un laberinto de luces neón que se burlaban. Llamé a Elena desde un banco en la plaza de Lavapiés. Voz quebrada, ven a casa. Tenemos que hablar. Todo. Elena llegó media hora después. Taxi rugiendo en la noche. Su barriga prominente bajo el abrigo como un faro de inocencia. Entró en el salón. Ojos interrogantes, ¿qué pasa? Javier, suenas como si el mundo se acabara. Nos sentamos en el suelo, porque las sillas parecían tronos para reyes falsos. Y le conté todo, las fotos, la confesión, el lazo sanguíneo que convertía nuestro amor en tragedia griega. Sus ojos se abrieron como platos. Mano en la boca para ahogar el grito, ¿hermanos? Dios. No. Lágrimas cayeron. Un diluvio que empapó mi camisa mientras la abrazaba. Nuestros cuerpos un nudo de confusión y pérdida. Lo planeé todo para vengarme, Elena. Las cartas. El dinero. Era por las fichas. Por su odio. Pero ahora. Es por nosotros. Por este niño que no puede nacer en mentiras. Ella se apartó. Ojos furiosos, eres un idiota egoísta. ¿Y si el bebé? Sangre compartida. Javier, de esto nos destruye. El parto se adelantó por el estrés.
contracciones esa misma noche. Sirenas de ambulancia cortando la madrugada madrileña. En la maternidad de La Paz, bajo luces estériles, nació nuestro hijo, mi sobrino. Técnicamente prematuro, pero gritando con furia vital. Lo llamamos Mateo, por el evangelista de los perdidos. Carmen apareció en el hospital al alba, pálida como un sudario, flores marchitas en mano. Elena la miró con odio nuevo. Fuera. Mamá. Tú empezaste esto. Pero yo intervine. Voz ronca por el agotamiento. No. Quédate. Somos familia. De la peor manera. Nos sentamos en la sala de espera, sillas plásticas crujiendo bajo pesos invisibles. Carmen confesó más, el guardia. La violación en una celda improvisada durante una manifestación de 1975, el embarazo oculto, el matrimonio arreglado con mi suegro, un hombre que aceptó el paquete por piedad y herencia. Te busqué una vez, Javier, en los 90. Vi tu cara en un periódico local, de un accidente de coche por borrachera. Eras idéntico a él. Por eso te odio, porque eres sueco, y yo no pude escapar. La rabia se disolvió en empatía tóxica, un brebaje que nos ataba más fuerte. Planeamos el incendio metafórico, quemar los secretos en un ritual privado. Esa noche, en el piso de Carmen, reunidos los tres, Elena con Mateo en brazos, prendimos fuego a las fotos en el fregadero de porcelana. Llamas azules lamiendo bordes como lenguas de absolución. Su acabó, dije, viendo cenizas danzar en el aire. No más venganza. Solo sanar. Pero el clímax no fue tan limpio. La policía llamó 2 días después, señor Ruiz. Una denuncia por fraude bancario. Señora López acusa. Era su contraataque final. Desesperado. Carmen, en un arrebato de pánico, había invertido la narrativa. Javier me robó. Me calumnió. Elena, dividida, dudó. ¿Lo hiciste de verdad? La ley se enredó. Audiencias en juzgados de los salesianos. Abogados que cobraban como usureros. Yo confesé todo a mi letrado. Un tipo seco de Salamanca. Fue venganza, pero justificada. Él sacudió la cabeza. En España, la justicia no perdona emociones. El juicio fue un circo. Carmen en el estrado, voz temblorosa contando su víctima. Yo, contrito, admitiendo los desvíos pero alegando provocación. El juez, un andaluz con bigote paternal, sentenció suspensión condicional, restitución del dinero, terapia familiar obligatoria. Carmen retiró cargos al final. Un gesto de rendición. Basta de fuego, Javier. Quemémonos juntos. Las consecuencias fueron una cadena. Elena pidió espacio. Mudándose temporalmente a casa de una amiga en Usera, Mateo creció entre visitas supervisadas. Sus ojos tan como los míos, un recordatorio punzante. Mi trabajo pendió de un hilo, la firma. Oliendo escándalo. Me rebajó a planos menores. Se volvió mi salvavidas literal. Reuniones dobles, donde compartí el twist con Paco y Miguel. Voces que me sostuvieron en la deriva. Hoy, 2 años después del incendio que no prendí, camino por el Parque del Retiro con mi ficha de 2 años en el bolsillo, una nueva. Ganada en soledad y terapia conjunta. Plateada pero con grietas invisibles que la hacen real. Madrid ha cambiado poco. El sol implacable quema las aceras. Los turistas invaden la Puerta del Sol. Pero yo soy otro. Sigo en la firma, ascendido irónicamente por mi resiliencia, diseñando puentes que no se quiebran. Elena y yo intentamos terapia de pareja en un centro de Moncloa, donde hablamos de límites y lazos rotos. No volvimos a la cama como amantes, pero como aliados, corparentes en un armisticio frágil. Mateo balbucea papá con mi acento toledano, y en sus risas, perdono. Carmen vive en un piso pequeño en Vallecas, sobria por primera vez en su vida adulta, asistiendo en la misma sala de San Antonio donde todo empezó.
Nos vemos allí. No como enemigos ni familia disfuncional, sino como supervivientes anónimos. Ella comparte ahora, hola, soy Carmen, y soy adicta al rencor. Yo asiento, reconociendo el eco en mí. Una noche, después de la reunión, caminamos juntas por las calles empedradas, el tajo invisible pero presente en nuestras venas compartidas. Perdóname, hijo, murmuró, la palabra hijo colgando como una ofrenda. No por mí, mamá, respondí la primera vez que lo decía. Por Mateo. Por Elena. La venganza no fue el fuego que planeé, fue el espejo que nos obligó a vernos, desnudos y sangrantes. Reveló que el verdadero traidor era el silencio, el que Carmen cargó como cruz, el que yo alimenté con botellas. Las fichas rotas se convirtieron en lecciones, no se rompen para siempre, se reconstruyen, pedazo a pedazo, con pegamento de tiempo y lágrimas. En Madrid, ciudad de pasiones efímeras y odios eternos, aprendí que algunas herencias no se heredan, se eligen. Se desechan. Se forjan en el infierno para salir purificados. Y si el lobo aúlla aún en noches de luna llena, lo acallo con café y llamadas a Paco. Porque un día a la vez, en esta plaza mayor de la vida, soy Javier Ruiz, ingeniero, padre, hijo, superviviente. Y eso, joder, vale más que cualquier ficha dorada. Fin.